Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz ATV telekanalining ashaddiy muxlislari. Efirda yana «O'zgacha kayfiyat» ko'rsatuvi. Do'stlar, sizlar bilan boshlovchingiz men, Bahromjon Arabbayev hamda Ozodaxon Sabirova. Assalomu alaykum, yaxshilar. «O'zgacha kayfiyat» ko'rsatuvi yana fayzli xonadoningiz mehmoni. Ozodaxon, ko'rsatuvimizni boshlamasdan oldin sizga savol bermoqchiman. Mayli. E'tibor berib yuraman-da, ko'p ko'rsatuvlarda, boshqa paytlarda bir qanaqadir bir kitoblar o'qib yurasiz. Bir faktlar deydimi, inson haqidami, boshqacha. Qarang, sizga savol bermoqchiman. Inson miyasi haqida qanday faktlarni bilasiz? Albatta, bu juda ham ajoyib va qiziqarli savol bo'ldi. Shu o'rinda men faktlarga va ko'p kitob o'qishga juda ham qiziqaman. Buni sezibsiz. Miyamiz haqida: miyamiz 6 daqiqagacha kislorodsiz yashay olishi mumkin. Siz buni bilarmidingiz? Buni bilmasdim lekin. Miyamizning chap yarim shari tanamizning o'ng tarafini, o'ng yarim shari esa tanamizning chap tarafini boshqaradi. Albatta, bu harakatlarimiz miya orqali boshqariladi. Buni barchamiz yaxshi bilsak kerak. Axborotlarni unutib yuborishdan ko'pchilik xafa bo'lishadi. Sizda ham shu holat kuzatiladimi? Albatta, bo'lib turadi. Axborotlarni unutib yuborish lekin biz uchun foydali, bu miyamizning ham bir funksiyasiga kiradi. Ya'ni axborotlarni unutib yuborish orqali miyamizning egiluvchanligi ortadi. Yosh bola bilan ko'p suhbatlashish, gazeta va kitoblarni ovoz chiqarib o'qish miyamizning faoliyatini yanada oshiradi. Yana shu o'rinda bir gap, miyamiz tanamizdan keyin uyg'onadi. Ya'ni avval butun tanamiz uyg'onadi va miyamiz esa hammadan oxirida uyg'onadi, har doimgidek. Judayam zo'r, foydali faktlar bo'ldi. Buni albatta eslab qolaman. Albatta. Xo'sh, sizda nima yangiliklar? Internet yoki texnika olamida? Ha, to'g'ri aytdingiz. Texnologiyalarga biroz qiziqaman, ayniqsa internet texnologiyalari, shu kompyuter texnologiyalariga. Hozir shu kompyuter haqida bir necha faktlarni aytib bermoqchiman. Ekranda ko'rinib turgan belgi faqat Rossiya va sobiq SSSR davlatlaridagina kuchukcha nomi bilan nomlanadi. Ha, boshqa mamlakatlarda esa bu belgini shilliqqurt yoki maymuncha deb nomlashadi. Albatta, bu juda ham qiziq ma'lumot. Albatta, Linux operatsion tizimining kompaniya belgisi bu pingvin. Ya'ni nimaga pingvin deyishingiz mumkin? Chunki bu operatsion tizimni yaratgan insonni kichkina paytida zooparkda pingvin tishlab olgan ekan. Juda ham ajoyib hodisa bo'lgan ekan. Ha, mana shu sababdan pingvin bo'lib ketgan. Kompyuterda kon nomi bilan papka yaratish mumkin emas. Ishonmasangiz, sinab ko'rishingiz mumkin. Sababi aniqlanganmi? Sababi albatta aniqlangan. Faktlarda bor. Internet orqali yuborilgan barcha elektron xabarlarning 70 foizi spam xabarlardir. Ya'ni spam holatiga tushgan xabarlar bo'ladi. Hozircha shu menda. Mayli, oz bo'lsa-da, lekin qiziqarli ma'lumotlar bilan bizni tanishtirdingiz. Buning uchun sizdan minnatdormiz. Rahmat kattakon sizga ham. Yana bitta narsa, Ozodaxon, bilasizmi, erkaklarning soch diametri ayollarnikiga qaraganda ikki marta qalinroq bo'ladi. Demak, siz hozir mavzuni to'g'ridan to'g'ri erkaklar tomonga burib, erkaklarni maqtashga o'tib ketdingiz. To'g'ri, endi erkak bo'lganimdan keyin ayollarni maqtay olmayman, shuning uchun shu erkaklarni. Ayollarni tarafini olish bu meni ishim. Demak, boshlaymiz. Ayollarimizni ko'zi erkaklarnikiga nisbatan ancha yaxshiroq rivojlangan va ranglarni erkaklarga nisbatan ancha yaxshi ajratadi. Demak, hozir bilishim bo'yicha bu bellashuv bo'lib ketdi, to'g'rimi? To'g'ri. O'zim shuni boshlay. Demak, bellashishga tayyormisiz? Tayyorman, unda eshiting. Erkaklar bo'lmasa aytilmas azon, erkaklar bo'lmasa qaynamas qozon. Erkaklar bo'lmasa mo'ylov bo'lmaydi, erkaklar bo'lmasa kuyov bo'lmaydi. Demak, she'ringizga she'r tariqasida men ham bir ajoyib she'rni sizga taqdim etaman va barcha teletomoshabinlarimizga. Ayolga baxt bering, saodat bering demang, yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin, dunyoni olishi mumkin jilmayib. Xo'sh, bunga nima deysiz? Bunga javoban erkaklar ayollarga qaraganda ko'zlarini ikki marta kamroq ochib yumadi. Bu ham menimcha to'g'ri fakt, to'g'rimi? Ayollarimizda ta'm bilish xususiyati erkaklarga qaraganda ancha yaxshi rivojlangan. Aha. Keling, o'sha joyda sal to'xtatib turamiz. Yana yutqazdi demang, lekin mehmonimizni Lekin bu bahsni davom ettiramiz. Ko'rsatuvimiz oxiriga qadar. Albatta, davom ettiramiz. Keling, mehmonni taklif qilaylik. Mayli. Demak, bugungi mehmonimiz tumanimizdagi 9-sonli musiqa va san'at maktabining o'qituvchisi, ajoyib xonanda Og'abek Sadullayev. Marhamat, studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Og'abek aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Avvalambor, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. «O'zgacha kayfiyat» ko'rsatuvining aziz muxlislari. Aha, birinchi savolimiz har doimgidek o'zingiz haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Men 1997-yıl 21-aprelda Mańǵıt shahrida tug'ilganman. O'rta maktabda birinchi sonli maktabda tugatganman. Qiziqishim sababli to'qqizinchi sonli bolalar musiqa maktabiga o'qishga borganman to'rtinchi-sinfimda. Maktabni tugatgandan keyin Urganch san'at kollejiga o'qishga kirganman, an'anaviy xonanda yo'nalishiga. Demak, san'atga yoshligingizda? Yoshligimdan qiziqqanman, ha. Aynan san'atga qiziqishingizga nima sabab bo'lgan? San'atga qiziqishimga kichkina paytimda onam sababchi bo'lgan, keyin ustoz san'atkor Og'abek Sobirov ham sababchi bo'lgan, qo'shiqlarini eshitib katta bo'lganmiz. Demak, havas qilgansiz va oilangiz ham sababchi bo'lgan. Oilam ham sababchi bo'lgan, ha. Va hozirda faoliyatingiz faqat xonandalik emas, to'g'rimi? O'qituvchi hamsiz? Ha, o'qituvchi, ha. O'zlarimizni to'qqizinchi sonli? To'qqizinchi sonli bolalar musiqa san'at maktabida o'qituvchi bo'lib ishlayapman. Qanaqa yo'nalishda o'qituvchisiz? An'anaviy xonanda yo'nalishida. O'qituvchilik jarayonida o'quvchilar bilan ishlash qiyinchilik tug'dirmaydimi sizga? Boshlarida kirgan paytlarimda qiyinchilik bo'lgan. Ustozlarimdan so'rab, o'rganib, hozir. Chunki har bir o'quvchining o'ziga xos xarakteri mavjud. Siz shunga amal qilasizmi yoki barcha o'quvchilaringizga birdek munosabatda bo'lasizmi? Yo'q, o'quvchilarning xarakteriga qarab muomala qilinadi. Hozirda qancha vaqtdan beri faoliyat yuritasiz mana shu o'qituvchilik kasbida? Hozir 2 yildan buyon. Demak, ancha tajribangiz ham bor. Ancha emas, ozgina. Ustozlarimizdan so'rab o'rganib kelyapmiz hozir. Yana bitta savol, qanday cholg'u asboblarini chalishni bilasiz? Qashqa rubobi, tor, keyin doira, shu sozlarni chalib bilaman. Asosan shular? Ha. O'zi sizga muhimi keragi ham o'sha? Keragi ham, ha. Ijodingizda kaverlarga ham murojaat qilib turasizmi? O'zi kaver yo'nalishida biror bir qo'shiqni kuyladingizmi? Hali murojaat qilganim yo'q. Endi Xudo xohlasa murojaat qilishim mumkin. Rejalarimda bor, ha. O'zi bu kaver yo'nalishiga munosabatingiz qanday? Munosabatim yaxshi. Kaver deganda endi qo'shiqni buzish emas, janr o'zgartiriladi, ya'ni qo'shiqni o'zi negizi qoladi. Janr boshqacha talqinda, ha. Buzish emas, lekin kaver yo'nalishi. Unda sizdan ajoyib kaverlarni kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Og'abek aka, siz hozir o'quvchilaringizni olib kelgansiz, to'g'rimi? Ha, ha. Ulardan nima, qo'shiq eshitamizmi? Ha, qo'shiq eshitamiz. Navoiy g'azali bilan «O'ynar ashulasi». Bu ashulani ustoz san'atkor Komiljon Otaniyazov ham aytib o'tgan. Keyin buni ustozim, marhum ustozim Bozorboy Urinov qayta bastalagan, ya'ni Navoiy g'azali bilan «O'ynar ashulasini» ijro qilib berishadi. Mayli, unda birgalikda eshitamiz. Marhamat. Zulfing ochilib, orzi dil jo bila o'ynar. Zulfing ochilib, orzi dil jo bila o'ynar. Hindu bachai sho'x durur suv bila o'ynar. Qo'shiqni eshitib bo'ldik, Oqabek aka, juda ham zo'r, bizga yoqdi. Tomoshabinlarga ham yoqdi degan umiddamiz. Endi o'zingizga kelsak, ijodda qanday yangiliklar hozirgi kunda? Yangiliklar, Xudo xohlasa, endi yangiliklar qilamiz. Bitta qo'shiq ustida ishlayapman hozir o'zim. Hali so'zlarini yozib bo'lmadim. Endi Xudo xohlasa bitib qoladi yaqinlarga. O'zi qo'shiqni yaralishi uchun qancha vaqt kerak? Masalan, siz uchun? Qo'shiqni yaralishi ilhom kelishiga qaraydi-da endi u. Har xil. Qisqa muddatda, masalan, bir kun ichida tayyor bo'lgan qo'shiqlaringiz ham bormi? Hali unaqa qo'shiq hali tayyor unaqa bo'lmagan lekin. Keling, bir sizdan qo'shiq eshitsak hozir, jonli ijroda o'zingizga yoqqan bir, xohlasangiz o'zingizni ashulangiz, xohlasangiz boshqa ustoz san'atkorlarni qo'shiqlarini aytib berishingiz mumkin. Bo'pti, unda hozirgi endi yozayotgan qo'shig'imni ijro qilib beraman. Hali bitgani yo'q. Demak, premyera, barchamiz uchun bu qiziq. Kamchiliklari bo'lsa, uzr so'rayman. Aha, mayli. Sochlarini qirq urib, o'zini osmon bilib, sochlarini qirq urib, urib, o'zini osmon bilib, yurar edi tengim yo'q deb manga qarab kulib, yurar edi tengim yo'q deb manga qarab kulib, jonim, jonim, jonim deb meni jonim oladi. Har yonimdan bir o'tib, biyka aqlim oladi. Jonim, jonim, jonim deb meni jonim oladi. Har yonimdan bir o'tib, biyka aqlim oladi. Shu qiz aqlim oladi. Ajoyib, to'ybop qo'shiq bo'libdi. Xalqimizning yaxshi kunlarida albatta bu qo'shiqni sizdan kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Keling, shartimizga o'tsak, ko'rsatuvimizni shartiga. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Do'stlar, navbatni birinchi shartimizga beramiz. Marhamat. Birinchi shartimiz, Oqabek aka, faktlarni to'g'ri topish, ya'ni faktlarni topish deyiladi. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Hozir tushuntirsam, Ozodaxon bir nechta faktlarni aytadi sizga. Bularni ichida to'g'rilari ham bor, noto'g'rilari ham bor. Men esa sizga ham yordamlashaman, ham chalg'itaman. Mayli. Agarda oxirida topolmasangiz, jarimasi bor, jarimani bajaramiz. Bo'pti, bo'pti, mayli. Demak, boshladik. Men hozir sizga o'qib beradigan faktlarni balki bilarsiz, balki bilmassiz. Qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri topishingizni hozir sinab ko'ramiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, boshladik. Birinchi faktimiz: ayollarning ko'p gapirishi. Ya'ni ayollar erkaklarga qaraganda ko'p gapirishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Shaxsan men o'zim qo'shilmagan bo'lardim, to'g'risi. Agar Oqabek aka sizga yordamlashadigan bo'lsam, chunki hozir ko'rsatuvimiz boshlanganiga bir 5-10 daqiqa bo'ldi. Ozodadan ko'p gapirdim, menimcha. To'g'ri, to'g'ri, menimcha, ha. Endi yana o'zingiz bilasiz, lekin qanaqa to'g'ri javob yoki noto'g'ri fakt aytdi hozir Ozodaxon, o'zingiz topasiz. Bilmadim endi, ayollar ham ko'p gapiradi, bilmadim. To'g'ri bo'lishi ham mumkin. Demak, javobingiz? Ayollar, menimcha. Ayollar, demak, to'g'ri javobni topdingiz. Demak, Bahromjonning ko'p gapirishi bu hech qanday faktni o'zgartira olmas ekan. Bu shunchaki sizning fe'l-atvoringiz bo'lishi ham mumkin. Ayollardan ko'p gapirishingiz. Yo'q, faqat bugun gapiryapman. Просто chalg'itish maqsadida shunaqa qildim. Demak, buni aniqlashtirib o'tadigan bo'lsam, erkaklar kuniga 12 500, ayollar esa 22 000 dona so'z aytishar ekan. Bu fakt, to'g'rimi? Albatta. Aha, keyingi faktga o'tamiz. Demak, keyingi faktga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi faktimiz: inson tushida notanish insonlarni ko'rmaydi. O'zi siz tushingizda notanish insonlarni ko'rib turasizmi? Masalan, hayotda umuman ko'rmagan, bilmagan, tanimagan insonlaringizni. Bilmadim, men notanish insonlarni tushida. Man ko'rmaganman lekin. Men faqat notanishlarni ko'raman-da. To'g'risi. Endi unda ham bo'lishi ham mumkin lekin. To'g'risi, ko'rmagan odamlarni tushimda ko'raman. Undan keyin ko'rishib olaman. Bilmadim endi man, lekin ko'rmaganman lekin notanish insonlarni. Demak, javobingiz notanish insonlarni ko'rmaydi. Ha, to'g'ri. Demak, faktimizni aniq javobini aytadigan bo'lsam, inson tushida begona insonlarni hech qachon ko'rmaydi. Ya'ni bizning miyamiz insonlarni tasviriy qiyofasini yaratishga qodir emas. Ya'ni Bahromjon tushida ko'rgan o'sha notanish, begona insonlarni hayoti davomida hech bo'lmasa bir marta ko'rgan. Balkim yoningizdan o'tib ketgan bo'lishi ham mumkin. Bo'lishi mumkin. Demak, javobi to'g'ri, to'g'rimi? To'g'ri javob topdingiz. Endi uchinchi faktimizga o'tadigan bo'lsak, o'ng qulog'ingiz gaplarni, chap qulog'ingiz esa musiqani yaxshi eshitadi. Buni nima ahamiyati? Masalan, san'atkorsiz, torlarni ham chalishni bilasiz. Chap qulog'ingiz gaplarga nisbatan musiqani yaxshiroq eshitadi deb o'ylaysizmi? Bilmadim, men ikkita qulog'im ham eshitadi lekin. Lekin nisbatan berilgan bu yerda. Nisbatan. Men qo'shilmagan bo'lardim, lekin to'g'risi ikkita quloq ham baribir bo'lsa kerak. Men ham qo'shilmasdim lekin. Demak, noto'g'ri fakt menimcha. Nima deb o'ylaysiz? Men shunday o'ylayapman. Lekin bu noto'g'ri javob. Bu aynan to'g'ri. Quloqlarimiz o'ng tomoni gaplarni, chap tomoni esa musiqani yaxshi eshitadi. Ko'rsatuv boshida sizlarga aytib o'tdim, miyamizning o'ng yarim shari tanamizning chap tomonini, chap yarim shari esa o'ng tomonini boshqaradi. Demak, siz bu faktimizga noto'g'ri javob berdingiz va sizga jarimamiz bor. Mayli. Demak, keyingi faktimiz: ertalab kishining bo'yi kechqurunga nisbatan 8 millimetr baland bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? O'zi hayot jarayonida, masalan, ertalab bo'yingiz baland, kechqurun esa pastroq bo'lganini his qilasizmi? Bilmadim, lekin birinchi marta eshitishim bu savolni. To'g'ri, menim Sezmagan ekanman lekin. Menimcha ham bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Men ham shunaqa o'ylayapman. Demak, bu noto'g'ri fakt sizningcha. Lekin bu aslida to'g'ri. Insonning bo'yi ertalab 8 millimetr baland bo'ladi kechqurunga nisbatan. Nima sababdan? Chunki kun davomida jismoniy zo'riqishlar va tanamizga beriladigan o'sha og'irlik, harakatlar jarayonidagi mashqlarimiz, harakatimiz og'irlik, ya'ni vazn beradi. Yana oxirgi faktimizni ham aytib o'taman. Samolyotda parvoz paytida odamning sochi yerdagiga nisbatan ikki barobar tez o'sadi. Bo'lishi ham mumkin, manimcha. Nima deb o'ylaysiz siz? Men ishonmagan bo'lardim lekin. Chunki nima uchun yerda emas, samolyotda o'sishi mumkin? Hozir tasavvur qilyapman-da man, sochimni bir tekislatib, bir oldirib, kestirib, kalta qilib samolyotga chiqib bir 2-3 kun uchsam samolyotda. Undan keyin yana o'sib ketadimi? Samolyot hech qachon 2-3 kun uchmaydi. Yo'q, endi boshqa joydan boshqa joyga deyman-da baribir. Samolyotdan tushmasdan uchsam demoqchisiz. Ha, samolyotda tushib endi. Balkim, demak, sizlarning javobingiz? Bo'lishi mumkin, manimcha. Aniq bilmadim lekin yana. Demak, o'sishi mumkin. Bilmadim, meni savolimga javob bering hozir. Men agar shunaqa qilsam, sochim tez o'sib ketadimi hozir? O'sadi. Demak, sartaroshga borganim yo'q, hech nima bo'lmay qoladi, ha, keyin. Keling, bu sizlarni fikr mulohazalaringizga men aniq javobini aytib o'tsam, samolyotda albatta inson sochi yerdagiga nisbatan ikki barobar tez o'sadi. O'zi aslida inson sochi yerda, ya'ni odatiy holda 1-1,5 millimetrgacha o'sadi. Ba'zi sochi tez o'suvchi insonlarda 2 millimetrgacha o'sishi mumkin bir kun davomida. Demak, ya'ni siz bir kun samolyotda uchsangiz, 3 millimetr yoki 4 millimetr o'sishi mumkin. Ha, demak, men o'ylaganchalik xavotirli narsa emas bu. Xavotirli narsa emas. Kattakon rahmat. Yana faktlar bormi, Ozodaxon? Yo'q, hozircha shular edi, lekin siz uchun jarimamiz bor. Menimcha, ikkitasiga noto'g'ri topdik. Albatta. Bu yerda hammasi to'g'ri faktlar berilgan edi, siz noto'g'ri topdingiz. Demak, jarima. Jarima shundan iboratki, hozir siz o'zingiz ashula aytib, o'zingiz raqsga tushib berasiz. Mayli, mayli. Tayyor bo'lsangiz, demak, boshlaymiz. Demak, hozir sizdan qaysi taronani eshitamiz? O'zimning birinchi qo'shig'im, ya'ni «O'yna» ashulasini ijro qilib beraman hozir. «O'yna» ashulasini o'ynagan holda ijro qilib berasiz. Ha. Marhamat. Demak, boshladik. Sochlari jingalak oyim, boshqacha yuradi doim. Shuncha qizlar ichida chiroylisan sen, oyim. Sochlari jingalak oyim, boshqacha yuradi doim. Million qizlar ichida chiroylisan sen, oyim. Bugun to'yda o'yna, uyalib sen turma. Hammani lol qoldirib, o'yna sana, o'yna. Bugun to'yda o'yna, uyalib sen turma. Hammani lol qoldirib, o'yna sana, o'yna. sizga shartimizni va shartimizni jarimasini ajoyib tarzda bajardingiz. Albatta, qo'ldan kelgancha. Judayam zo'r bo'ldi. Keling, endi bitta narsa. Boya Ozodaxon bilan biz bellashib qolgandik, ya'ni erkaklar, ayollar deb. Men erkaklarni maqtayapman, bu ayollarni maqtayapti. O'shanga nima deysiz? Hozir yutqazdi deb o'ylayapti. Aniqlik kiritib o'taman, bu yerda maqtash emas, alohida o'zgacha bir xususiyatlarni aytib o'tish edi. Faktlarni aytib o'tish. Demak, siz maqtayapsiz, to'g'rimi? To'g'ri, endi shunaqa. Og'abek aka, sizdan yordam so'ramoqchiman. Navbat menga kelib qoldi. Nima deysiz? Qanaqa fakt aytsam bo'ladi yoki Demak, sizda faktingiz yo'q, to'g'rimi? Yo'q, faktim bor menda. Keling, Og'abek aka, o'ylashib olaylik-da, bu Ozodaxon aytib tursin o'shangacha faktlarni. Demak, faktingiz yo'q. Yo'q, fakt bor bizda hozir. Qaysi birini aytishni bir maslahatlashib olsak. Ha, o'zaro siz o'shangacha faktlar keltirib tursangiz. Demak, boshlayman. Bahromjon va mehmonimiz tayyorlanib olgunga qadar men sizlarga ajoyib bir fakt bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ayollarimiz erkaklarga nisbatan ancha sergak bo'lishadi, ya'ni uxlagan paytida ham miyasining 80 foizi ishlab turar ekan. Xo'sh, erkaklarda-chi? Erkaklarda ham xuddi shunaqa desa bo'ladi. Erkaklar juda ham universal, juda ham zo'r. Ha, faktga kiradi, menimcha. Aynan qaysi jihati universal? Zo'r. Siz yana bellashyapsizmi men bilan? O'zingiz boshlab bellashuv deb aytdingiz. Xo'sh, erkaklar haqida fakt. Hozir sizga aytaman. To'xtanglar, hayotda erkak va ayollarning o'zini tutgan o'rni bor. Erkak oilani boshi. Ayol kishichi? Ayol kishi oilani bo'yni deyishadi. Bo'yin qaysi tomonga qayrilsa, bosh ham o'sha tomonga qaraydi. Demak, ikkalasini ham o'z o'rni bor. Biz bu to'g'risida ayollar va erkaklar deb yaxshi, yomon tomonni ajratish niyatimiz yo'q. Shunchaki qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tmoqchi edik barchasini. Lekin bellashuv bo'lib ketdi, to'g'rimi? Bellashuv. Demak, Bahromjon boshladi. Mayli, o'zim tugatdim, to'g'rimi? Mayli, o'sha qiziqarli ma'lumotlar bilan Bahromjonda yo'q ekan, lekin menda bor, sizlarni va muxlislarimizni tanishtirib o'taman. Demak, ayollarimiz haqida biror bir salbiy fikr bildirsangiz, ya'ni ularga soch turmagi, kiyimi yoki o'zini tutishi haqida biror bir salbiy fikr bildirsangiz, buni ular hech qachon unutishmaydi. Ya'ni umrini oxirigacha eslab qolishadi. Xo'sh, erkaklarda-chi? Erkaklarimiz buni to'g'ri qabul qilishadi va unchalik e'tibor berishmaydi. Ya'ni ayollarimiz hech narsani unutishmaydi. Chiroyli ayollarimiz va qizlarimiz esa hayotda ko'proq xafa bo'lishar ekan. Ya'ni siz ularni bilmagan holda xafa qilib qo'yishingiz va buni sababini o'zingiz ham bilmasligingiz mumkin. Demak, har bir gapingizga e'tibor bergan holda gapirishingiz kerak. Hozir boshida aytdingiz, sizda qolmadi deb, aslida menda qolmadi emas. Faktlar juda ham ko'p erkaklar haqida aytadigan bo'lsak. Albatta, yiqilgan kurashga to'ymas. Yo'q, unaqa emas. Faktlar juda ham ko'p, lekin buni bugun ko'rsatuvimizda emas. Ko'rsatuvimizni vaqti chegaralangan, o'shaning uchun keyingi ko'rsatuvlarimizda aytib o'taman sizga. Albatta. Keling, Og'abek akaga yuzlansak, yana Og'abek aka, sizdan bir ashula eshitsak oxirida, nima deysiz? Mayli, mayli. Qanday, torda aytib berasizmi hozir? Torda aytib beraman. Ustoz san'atkor, marhum ustozimiz Komiljon Otaniyozov qo'shiqlaridan ijro qilib beraman, qo'ldan kelgancha. Mayli, unda birgalikda eshitamiz. Marhamat. Sóyle, sóyle, sańa qurban bolayın, janım aldı qara kózleriń seni. Sańa gelen dárte qalqan bolayın, yaqtı meni súwji sózleriń seni. Sóyle, sóyle, sańa qurban bolayın, janım aldı qara kózleriń seni. Sańa gelen dárte qalqan bolayın, yaqtı meni súwji sózleriń seni. O, men kize bermesmen nazarıń seni. jarqıldap gezer, eshil bash sunalı ǵazlarıń seni. O, men kize bermesmen nazlarıń seni. Men kize bermesmen nazlarıń seni. Oqabek aka, qo'shiq judayam zo'r, eshitdik, judayam bizga yoqdi, albatta, tomoshabinlarimizga ham yoqdi degan umiddamiz. Masalan, ko'rsatuvimizga bugun o'zgartirish kiritdik, ayollarimiz haqida ko'proq gaplashdik, to'g'rimi? To'g'ri. Sababi nimada deb o'ylaysiz, masalan? Bilmadim, lekin. Sizchi? Siz nima deb o'ylaysiz? Bu ko'rsatuvimiz boshida aytib o'tgan faktlarimga ancha to'g'ri keladi. Aniqligini barchamiz hozir ko'rib turibmiz. Ya'ni ayollarimizni xotirasi kuchli. Ular hech bir sanani, yilni va hodisani hech qachon unutishmaydi. Demak, 11-oktyabr bizga yaqin, bu Xalqaro qizlar kuni. Ha, 11-oktyabr esimizdan chiqibdi. Hali vaqt bor. Ayollarimiz, qizlarimiz hech qachon e'tiborsizlikni umrini oxirigacha unutishmaydi deb aytib o'tdim. Mana shunday e'tiborsizlik qilmaslik uchun sizlarni oldindan, demak, ogohlantirib qo'ydim. Barcha qizlarimizni bu bayram bilan tabriklashingiz mumkin. Oqabek aka, sizdan boshlasak, 11-oktyabr. Sizga ajoyib imkoniyat, ayniqsa efir orqali yurtimizdagi barcha qizlarimizni tabriklashingiz mumkin. 11-oktyabr Xalqaro qizlar kuni bilan chin qalbimdan hamma qizlarni tabriklayman. Shu fursatdan foydalanib, men ham 11-oktyabr Xalqaro qizlar kuni bilan hamma qizlarni tabriklaymiz. Shu o'ylagan hamma maqsadlariga erishib yursinlar. Albatta, men ham shu vaziyatdan foydalanib qolib, barcha qizlarimizni tabriklab qolaman. Qizlarimiz yuzidan hech qachon tabassum arimasin. Hayotda eng baxtli, quvonchli lahzalarga to'la bo'lishini tilab qolaman va ko'rsatuvimizga yakun yasab olsak. Aha, Oqabek aka, sizdan ko'rsatuvimiz davomida shartlar bajardik, jarimalar qildingiz, qo'shiqlar eshitdik, o'quvchilaringizdan eshitdik. Endi esa yakunlasak. Ko'rsatuvimiz haqida fikrlaringiz? Ko'rsatuvni birinchi sonidan beri kuzatib kelaman. Ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun sizlarga kattakon rahmat aytaman. Tashrifingiz uchun ham kattakon rahmat sizga. Bundan keyin ijodlaringizga ham omad tilab qolaman. Sizning ham ijodlaringizga va san'atingizga omad tilab qolamiz. O'quvchilaringizga mana shunday foydali bilimlarni berishda davom etishingizni tilab qolaman. Rahmat katta. Ijoddan hech qachon to'xtamang. Demak, yangi premyeralarni bizga taqdim etishda davom etishingizni so'rab qolamiz. Barcha muxlislarimiz bilan birgalikda. Xudo xohlasa. Oqabek aka, ijodlaringizga omad, tashrif buyurganingiz uchun yana bir bora rahmat. Xudo xohlasa, keyingi ko'rsatuvlarimizda ham sizni kutib qolamiz. Do'stlar, tabassum qiling, chunki tabassum har doim modada. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida ko'rishguncha xayr. Xayr, sog'-salomat bo'ling. Keyingi ko'rsatuvga qadar ko'rishguncha xayr.